Nembag nga rabi tayo manen gagayem ken kakabsat. Ket umay kami manen nga mablaaw kada kayo iti nabara ken nembag nga rabi maamin. Ket ket mi nga idanon kada kayo iti ayat ni Apo Dios. Ket iti panagtultuloy tayo kakabsat nga adalen iti napateg nga sao ni Apo Dios iti series tayo Redemption Story Revisited. Iti kararagmi ket agtultuloy ko mang marikna tayo dayjay nadekket ken si bibiyag nga panakirelasyon tayo ken Apo Dios gapu iti ayat na kada tayo. Iti serrek tayo kakabsat iti adal tayo tatta. Pakuyugan tayo kumay iti panagyaman ken iti panagkarara. So nga dawateg kakabsat nga agkararag tayo. Man nakabalin namin nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Maminsan payo may kami nga agyaman ken Yaman kami at sipot saan na kami nga binaybayan. Dagiti karkararagmi ket dinengngeg mo ken sinumbatang. Ket inted mo Dios dagiti kasapulan mi iti inaldaw-aldaw. Uray pay iti namatirialan kastambat ten iti na fisikalan. Ken nang nangrunaw Dios iti espirituan na bendisyon na kasapulan. Ket daytoy nga oras ama umay kami menen iti sangwanam tapno adalen mi iti napateg nga sao. Makitungtung ka kada kami Diyos, babae ni isaw. Dawatin mi nga iti Santong Espiritu, iso kumay iti mangidalan kada kami tapno maawatan mi nga nununeg iti panggep mo, nga iti mabiit ket ibaon mo ti anak mo Diyos, tapno may na kami nga alaen, ket agawit kami niti pagariang nga naisagana nga apay. Dagito iti dawatin mi nga napnuan iti panagyaman, iti naganap po na Jesus. Amen. Iti adalen tayo itatang rabii kakabsat. Ket iso iti Jesus will bring us home very soon. Idi naudi nga panagiinadal tayo. Inadal tayo kakabsat nga ni Apo Jesus ket adda iti karina nga umay na tayo alaen. Dayjay karina kakabsat ket nabasa tayo ket isu tinadal tayo iti Juan 14:1, 2 ken 3. Iti inbalakad ni Apo Jesus kada tayo kakabsat nga saan kumang agpulkok iti puso tayo. Hantay ko mga madanagan. Taapay iti inbagana ket mamati kayo iti Dios, mamati kayo met kanya. Sana inayon nga inkari kakabsat nga ijibalay ni amang adu iti pagyanan. Dusaan ko mga kasta, apan kayo ket isaganaan kayo iti pagyanan, ket umayak tumanen. Ket alaeng kayto, ket sa dino man nga ayan ko, adda kay tumet kuma ijay. Nagpintas kakabsat, nga kalpasan nga insimrek tayon iti maysa nga relasyon ken ni Apo Jesus. Adda dayjay namnama tayo kakabsat. Anya dayjay nga namnama nga agkadwa tayton ken ni Apo Jesus kadayjay panawen nga awanen itinggana na. Iti serken tayo tatakabsat ket kayat tayo nga kitaen dayjay inkari ni Apo Jesus nga pangiyawidan na kada tayo. Malagipyo dayjay inyon unak idi napan nga lawas. Nga iti normal kakabsat nga sitwasyon no iti lalaki ken iti nobya na ket agkalaysadan. Kayat da kakabsat nga maisina da kuma. Kayat da nga adda kuma iti pagyanan da nga bukod. Kayat da kuma nga addan iti bukod da nga pagtaengan. Ket dayjay kayat ni Apo Jesus met nga umay kada tayo kakabsat. Iti umuna nga basaen tayo dayjay paset iti Biblia kabsat iti Salmo 23 versikulo 6, Psalm 23 verse 6. Anya iti kunanan ni Ari David kabsat? Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever.
Anyan nga nagpintasan niya. Nga dagayam dayjay namnamaen tayo, dayjay ururayin tayo kakabsat. Nga intunno dumteng dayjay nga aldaw. Nga dagjay nga pagilasinan nga inted ni Apo Jesus ket matungpardan. Ket ibauntun iti ama ni Apo Jesus ket kunana anak ingkan nakasaganan iti nobyam nga apan mo alaen ket umay na tayton alaen kakabsat. Iti kunana ni Ari David ket makipagtaengat tuken ni Jehova iti agnanayon. Dayjay met lang iti kunana ni Apo Jesus kakabsat nga sa dino man iti ayan ko adda kay kumamay ijay. Sa dino iti pangyawidan ni Apo Jesus kadatayo. Kasano iti kapintas na dayjay pangyawidan ni Apo Jesus kadatayo kakabsat. Iti papanan tayo nga dalin itata isu iti libro kakabsat iti Apokalipsis, Revelation. Inalak daytoy baro ang naimbag adamag a Biblia ta iti lingwahe na kakabsat ket it is very formal nga Ilocano. Isu ti pangibasaak itata dagiti paset kakabsat ti adalen tayo saan nga dayjay King James Version no di ket di daytoy the Good News Bible Ilocano kakabsat. Kasano iti kapintas na? Iti kunana kakabsat ni Juan iti libro na iti Apokalipsis kapitulo 21 1 ken 2 kasto iti mabasa kakabsat. Revelation 21 verses 1 and 2. And I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth had passed away. Also there was no more sea. Then I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride adorned for her husband. Anya nga nagpintas kakabsat niya kunan nitoy akas ti babae ang nakawusan nga agkasar ken mangpadpadaan ti lalaki a mangikalay sa kenkuana. Saludsud kada kayo no da kayo nga kakabsat nga babae nga kadwa nga agad-adal etata. Oremet iti padak nga lalaki nga kadwa tayo nga agad-adal itata. Saan kadi nga dayjay no dagsika iti babae idi agkasar ka na idumduma iti pintas mo. Saan kadi kabsat ko nga lalaki idi ururayam dayjay nobyam iti altar na idumduma iti pintas na. Tapay sabali dayjay bado na. Kunana dito'y kakabsat na arkusan nga agpakpakada. She was prepared. She was adorned nga agururay kada ginobyo na. Adda kamin kakabsat iti papatsin tayo niya no nagatangen dayjay trahe di boda iti maysa nga nobya. Saan nga napintas nga isuot na wenno padadpadasen na sabay ti kasal. Saan pay nga napintas no mabalin nga dayjay nobya no agkasar ket saan nga baro dayjay bado na. Iti kayat nga sawen kakabsat idi nga inpakita ni Apo Dios ken ni Juan dayjay pagawidan tayo itinagan niya baro a Jerusalem. Saan na nga mailadawan kakabsat no di ket din inbaganan akas maysa a babae a naarkusan nga agururay kadayjay lalaki nga mangikanlay sa kenkuana. Nagpintasan niya. As a minister, nagadado kakabsat digiti agkasar na siya tayo banda. I officiated so many weddings. It is my privilege nga diya kabuno apay nga siya iti ayabanda. Lately, adda kakabsat iti kinasar ko, I officiated the wedding with Pastor Rick Matthew ijay Tugigaraw. Before that, kadwak man hindi Pastor Rick Matthew tamay sa kadagiti membro na ijay Tugigaraw City ni Michael ket nagkalay sa kakabsat ijay Thunderbird ijay San Fernando City La Union.
Ket no iti Thunderbird kakabsat, you will have to spend a fortune tapno agkasarlaeng ijay. The view was very beautiful overlooking the China Sea. Ijay, inururay mi kakabsat, anya inururay mi iti ngani nga lunek iti init. Idin nga agkasar ni Michael ken Genovia. Iti syudad kakabsat, iti saludsod tayo, no iti bilang iti may salakan, ket saan ang mabilang. Iti gamin Apokalipsis ti bilang na ket kumariwakwak, a great multitude. Kasano iti katakkel da nga syudad kakabsat? Basahin tayo, iti verse 15 and 16 kakabsat, iti Apokalipsis 21 mutlaeng. Iti kunana, basahin kakabsat, and he who talked to me had a gold reed to measure the city. Ada pangrukod na dadyang hell kakabsat, nga banlitukan. Dagiti gates na and its walls. And the city is laid out as a square. Its length and its breadth and its height are the same. Ket idi nga mineasure na kakabsat, he measured the city with the reed, and it is 12,000 furlongs, its length, its breadth, its heights are equal. Maning kakabsat alaek da ito nga Biblia, tapno basain tayo kakabsat, iti pan nakailokano na. Kunana, adda balitok apang rukod day di anghel ang nagsaw kanya. Rukudin na iti syudad, kadagiti ruangan ken bakod na. Kwadrado iti syudad, 2,004 agasot a kilometro ti kaatidog kaakaba ken kangato na. Kasano ti kadakkel na kakabsat? 2,400 kilometers. No alaen tayo kakabsat, anya ikabil i-translate tayo iti lote, 1 kilometer is 1,000 meters. Okay? No, the 2,400 kilometers, it is then 2,400,000 square kilometers. Hantay penging kabil kakabsat iti meter sa niya. Ket no iti meters, it is 24 samon to nayunan kakabsat 240 samon to nayunan iti siyam nga zero after that. Ket no kas pangarigan kakabsat anya. No kas pangarigan taikan na tayo ni Apo Dios itulote nga say kabil mo agkakaruba tayo 1,000 square meters. Would you imagine? No manunga lote, iti maikabil iti syudad iti baro ng Jerusalem. Iti bagbaga na lang ni Apo Diyos kakabsatan niya. Denggan nyo. The New Jerusalem is more than enough nga agpaay na pagtaengan dagiti kayat na iti may salakan. Adda lugar mo di jay, adda lugar ko di jay. Iti nagpintas kakabsat, awan iti problema tayo ta apayan tayo nga ibagbaga nga basit da jay. No, it's too big nga agpaay kadigiti maisalakan kabsat. Aday iti kataypay nga kitaan tayo kabsat. Una na, iti verse 21, iti chapter 21 mutlaeng, iti kunana, and the street of the city was pure gold, like transparent glass. Iti Ilocano kunana kabsat, verse 21, kunana, ket iti kalsada puro abalito. No iti katidog da syudad kakabsat is 2,400 kilometers. No ikam kuma iti kalsada na manipod iti abagatan, inggan na iti amyanan, it is 2,400 kilometers.
No ikamit iti kalsada manipod ti laod nga agpadaya, it is 2,400 kilometers. Sapay baga na puro abalito. Iti pagdaadan mi kakabsat, it is here in Sulipa, Herona, Tarlac. It is about 150 kilometers from Manila. It is about 150 kilometers from Manila. No kwinenta kakabsat, mamin sangapulo ket inem apasubli-subli manipod dito'y balay ingana ijay Manila, kasjay iti kaatidog dayjay kalsada ijay baro a Jerusalem. Adang nga udano daduma, aping agkali kay ti balitok dito'y daga, ang mga nalano makadanon kay langit ket no iti sapsapulen nyo balitok, adda kay tulaki ding agkalkalin to pelang ti balitok, tipingan tay tulaki di dayjay baro. Wenno di kalsada di baro nga Jerusalem. Ngem saan akasta kakabsat? Saan akasta? Adda pa iti kayat ko kakabsat nga kitain tayo anyang. Ijay baro nga Jerusalem, adda itin pakita kakabsat ni Apo Diyos ken ni Juan. Basahin tayo kakabsat iti 22 verses 1 and 2. Muna na. Basahin kakabsat verses 1 and 2. And he showed me a pure river of water of life, clear as crystal, proceeding from the throne of God and the Lamb. At the jay syudad kakabsat, dayjay karayan iti biag, river of life. Sanay nayon verse 2 kakabsat, in the middle of the street and on either side of the river was the tree of life. At the jay met, abay dayjay karayan, dayjay kayo iti biag. Very interesting, he said, which bore 12 fruits, each yielding its fruits every month. Mano nga klase ti bunga na? Sangapulo ket dua. Tunggal bulan, agburas kanto, agburas tayto iti bunga. I remember Elder James Zachary. Sunang kabsat iti Dean iti Theology Department de Mountain View College din. Idi adalan mi may panggap ti New Jerusalem when we came to Revelation 22 verse 2. Nagsaludsod, if you are given the privilege to ask God a fruit of the tree of life, no ikan na kay tigundaway na Apo Diyos nga dumawat no anya iti kayat mo abunga dayjay kayo iti biag ta sangapulo ket dua lagaron. Anya iti dawatem. Amuyo ti kunanan ni Elder Zachary, I will choose mango. Haan nga apple nga adu di Amerika, kunana iti dawatek mangga. Adumit digay naangaw nga gagayem mi ket kunana Elder Zachary would like to ask God durian. Umisem di Amerikano kabsat, tahan na pay nga nasurusuruan idin Elder Zachary nga kanen dayjay masustansya ken naimasan. But the point is, adadtoy dayjay kayo iti biag. Iti saludsod, daytoy kadi a kayo iti biag, isu dayjay kayo iti biag iti iden. Some Christian writers said, yes, ta idin kakabsat sakbay iti layos. Ni Apo Diyos, inikat na dayjay harden iti iden, ito'y lubong, ket dagiti nagunag na nang nangruna dayjay kayo iti biag kakabsat, inpan na iti langit. Dayjay iti pataros, dayjay iti ibaga, digiti Bible scholars, nga dayjay tree of life, iti Garden of Eden, and the tree of life, iti baro a Jerusalem, isu kakabsat, ket may maysa. Ngumaday ti kahit ko nga adalin tayo kakabsat. Iti maudi nga pasit na iti verse 2, kunana, and the leaves of the tree were the healings of nation. Anya iti kunana, ket dagiti bulbulong
na pangagas kadagiti sakit dagiti pagilian. Ti saludsud kakabsat. Adda kaditi sakit dagiti mapandiran. Awan tanubasaen tayo iji umuna a Korinto 15:52 ingyan 54 in palawag ni Pablo kakabsat nga intun no umayen ni Apo Jesus, intun no agungar diginad na tay, ket digdi si bibiyag agkakadwadan nga sabtenda ni Apo Jesus iti tangatang, adda kakabsat iti pannakasukat daytoy abagi. Manipud iti agrupsa, masukatan ti saan nga agrupsa, daytoy amortal, masukatan ti saan nga mortal kabsat, ket agbalin dayton abaru abagi. Numampay, we will be entering heaven with a physical body, ngam awanin kakabsat dagijay nga saksakit nga adda iti bagi tayo, taapay saan asumret iti langit ti kasta. Ti saludsod nga rod isu dayton. Pagpaayan dayjay bulong iti kayo ti biag, nga iti kunana iti Biblia, nga isu iti pangagas kadagiti saksakit kadagiti nasasyon. No awanen iti sakit, anya iti agasan, dayjay kayo iti biag, manipod iti bulong na kakabsat. Denggen nyo iti baga, dagiti Bible scholars, dagiti iti kapanunutan da kakabsat. Iti maysa nga kapanunutan isu daytoy. Iti tao, iti rimuar manipod iti ima iti nang parsuar. Let's talk about Adam. Adam was symmetrically created. Bible scholar says that Adam was about 14 feet tall. Ket idi nga pinarsuamet ni Apo Dios ni Eva, so paired, nagpintas ti pannakaparis da kakabsat. Eve was believed to be 12 feet tall. They were the blueprint of God's creation. Daksanggasat kabsat ay mighty basol. Dayjay nga structure ni Adan, imayon kakabsat nga ti tao bimasit. Some are dwarf. Dapay mo ladigdan tatayag ngem awanen kakabsat akas ni Adan, akas met ni Eva. Daytoy ti kapanunutan kakabsat dagiti Bible scholars. No siya kuma babanti parabor ni Apo Dios kakabsat, ket adda akton iti baro nga Jerusalem, ket kita akto ni Adan. Siyempre agtagan na kanya. No kitaan nakto ni Adan, siyempre agdumog. Tanang nga itong 14 feet. Awanak pa'y iti kagudwa ni Adan. Because I am only 5'7" in height. Ket no kitaan nyo kabsat, halos adda akto iti babaen, iti sikat na. Ket kunana digiti Bible scholars, intun no tunggal agsubliak iti kayo iti biag, saan laeng iti bunga iti pakan ni Apo Dios kanya, ikanakto dayjay bulong, ket no alaek to ket kanek dayjay bulong, slowly I will be transformed into the structure of the original Adam. Kasjay kakabsat iti kayat ni Apo Dios. Iti imbaga na pa iti Biblia kabsat, basahin tayo iti verse 7, iti 22. Kunana, behold, I am coming quickly. Blessed is he who keeps the word of the prophecy of this book. Anya iti kunana, umaya kon, nagasat dagiti agtungpal kadagiti padtuan na ilanad, daytoy a libro. Adda kay kapsat iti kayat ni Apo Jesus nga ibaga kadatay dito. Dayjay sao nga he who keeps, ijay Lucano, dayjay nga agtungpal. Anya iti pagtungpalan na, anya kakabsat dayjay ibaga.
Nusublyan tayo digid siya'y pakakitaan kakabsat iti anak ni Apo Diyos ito'y 14 versikulo 12 kakabsat. Iti Apokalipsis kunana, daytoy iti pakasapulan iti panagibtor dagiti tattao iti Dios. Here are the patience of the saints. Dagiti agtulnog kadagiti bilbilin ti Dios ken dagiti agtalinaed iti pamati ni Jesus. Isumaangat tay kakabsat nga dayjay kunana iti Revelation 22 verse 7 nga nagasat dagijay nga agtulnog agtungpal kadagiti padto ditoy a libro kunana. Dagitoy metlaeng dagiti sa santos nga anya ti kababalinda agtungpal da kadagiti bilbilin ni Apo Dios ken agtalinaed da iti pamati ken Jesus. Kakabsat ko, ti kunana ni Apo Jesus, umayak ang madaras. Behold, I come quickly. Nusubyan tayo iti inadal tayo kakabsat idinapan alawas iso daytoy anya. Nakita tayo nga ni Apo Jesus inbagana dagiti pagilasinan. Sinaggaysata kayo kakabsat dagiti pagilasin, natural, iti naanasyon, iti moralidad, ken iti naudi nga inadal tayo a pagilasinan dayjay inbagana ni Apo Jesus kakabsat. Ket daytoy nga ebanghelyo maikasabanto iti amin a paset iti lubong. Ket naadal tayo, it is now being fulfilled. Isu nga no kitkitain tayo kakabsat. Umay dayjay panagragsak tayo taapay. Dayjay karina ni Apo Jesus nga umay na tayo alaen ket umayen ket aramiden nan ken tungpalen nan. Ket dayjay met inbagana kakabsat ni Ari David nga kunana ket makipagtaeng token ni Jehova iti agnanayon nga awan iti inggana nga ngani tayon kakabsat nga agbalin a kapadasan dayta nga ited ni Apo Dios kadatay. Anya iti balakad kabayatan nga agtung adda tayo kakabsat nga agururay ken ni Apo Jesus. Agtalina tay kuma, agtuloy tay kuma, babaen iti parabor na nga anya agtungpal kadagiti bilbilin na. Ilawag ko kakabsat. Saan tayo maisalakan gapu iti panagtungpal tay iti bilin? Ta naisalakan tayo babaen iti parabor. Ngem gapu taaddan iti ayat tayo iti Dios. Surutin tayo ni Apo Jesus. Anya iti kunana ni Apo Jesus, no ay ayaten da tungpalin nyo dagiti bilbilin ko. Inkabil na iti bagi ng kakabsat akas manen modelo example iti panagtungpal akas kunana akas iti panagtungpal ko iti bilin ti Ama ket nagtalinaedak iti ayat na agtungpal kayo met ket agtalinaed kayo met iti ayat ko. Kunana ni Apo Jesus kapsat basaek iti 22 verse 20 and 21. Kunana, he who testifies to these things says, surely I am coming quickly. Amen. Even so, Lord Jesus, the grace of our Lord Jesus Christ be with you all. Amen. Nagpintas kakabsat nga ni Apo Jesus aramidin na ken tungpalin na dayjay karina nga agpaay kadatay. Isu dayjay nobyo nga urayon tayo. Isu dayjay nobyo nga nagkari.
apan kayo isaganaan iti pagyanan, ket umay kay tu alaen. Amom de may sang agayat, kayat nakakabsat nga numabalin ket umayin de aldaw iti panagkasal. Kabayaten nga dadalin tayo daytoy a remember. Ti kapadasan da jay buridot ni kabsat ni Sherwin Ellie ken iti nobya na nga ni Jerian Rapacon. Nagplano da kalpasan iti iuuli ni kakabsat iti pamilya ni Brother Jerry ken ni Sister Esther Rapacon, trabahador da kabsat iti Philippine Publishing House. Napan kami jabay sa church iti maysa nga Sabado. Kiti din nga nagtutungtong kami, nagmaymaysaan min nga dagiti anak mi, ket palubusan min nga di tarigagay da kabsat ket agkalay sa da. Although Jerian and Sherwin were very busy, they put time in preparation for their wedding. The date, March 22, 2020. The venue, Finster Chapel, Adventist University of the Philippines, Silang, Cavite. Nalpasin kakabsat, dagiti kakabsat ko ket nga daday jay balasi ti tao, they plan to come home. In request ni Sherwin ken ni Jerian nga ni Uncle da nga ni Pastor Ruben Rafanan ket isut officiating minister. Ni Uncle da nga David, ni Uncle da nga Diego and their family also were coming home. Amin nalpasin kakabsat. And then pimbutok iti taal. Kaya na agsipod ta ti AUP dalang ni Jay asidag ti Tagaytay kakabsat. DJ Abu, the ashes of the taal, ket nakadanon kakabsat iti AUP. Ingga na nga close to the AUP because it was already very dangerous. Ket kuna daddy, what shall we do? So you look for another venue. Nagsapol naman ng kabsat ket in transfer da iti Manila Adventist College Church, iti Mac Church, iti Pasay. Everything was again set. Nya lagi din tayo may kakabsat iti March 15, 2020. Nga na-order nga because of the COVID-19 pandemic, everything was closed. Manila was closed. Aking kinararag kami, may ni Ruben through message ket kunana, manong kastuhin natin aramiden tayo, di lang mabalin nga kasto. Mabain kami matkabsat. Very honestly, mabain kami, tada kami ti akin anak kada jay nobyo. Nga kami ti mangisedjes nga simple na takuman. Urayin mi kumang malpas iti COVID-19, san tumatuloy, nung awamot kakabsat. Pagamulong nga na nag-decide digiti duwa, kunana, Daddy, we will pursue with our wedding. Nagtutungtong kami ulit kada abalayan ni Jerry and Esther Rapacon. Pinalubusan ni kabsat. Amo yung nagkasar ni Jerian and ni Sherwin ijay church mutlae. Yung awampay sa nga pulo ket duwa nga audience da. Adda kami dito balay, da balayan na dadamit di balay, di dumang agis at dadamit di balay da. We were viewing the wedding through Zoom. Anyalakit din ko na. Anyalakit din. Yung at least nalpas na di kasal. Kunana ni Jerry yan, Daddy, hihintayin na lang natin. Ngano agsublinton anormal, we will come together as a family and celebrate. Weddings are very important. Kada ito'y kakabsat iti urayin ni Apo Esos, noon ni tinobyo ket sigagagar kakabsat. Kayat na kuman,
nga dayjay nubyanan ket nakasaganan tapno umay nan alaen ket agkasagdan. Saan nga ayan ti problema ket ni Apo Dios? Iti ururayen na sika ken iti siya. Nakasagana tayo kuman kakabsat. Ket iti tarigagay na iti kabitan. Alaen na tayo ton. Iyawid na tayo ton ijay syudad nga inadal tayo. Dakkel launay iti baro nga Jerusalem. Manay tayo amaanin ijay. Amom no kahit kutsumbre ijay ito muna nga kahit kung kitain kakabsat. Saan nga di kayo tibyan? Wan importante kanya dayjay. Saan nga dayjay balitukan nga kalsada? Wan importante dayjay. But the first person I would like to see is my Savior. And I will like to kneel before Him. Kat ibagak dayjay panagyaman ko tayo sa lahat. Agururay niya ako Diyos kakabsat. Sigagagar ni Apo Diyos. Kadenggan nyo dahil sa una, behold, I am coming quickly. At datay kumaasi sa sagana, tatinadal tayo itata, umay na tayo alain ni Apo Jesus, kit iyawid na tayo, itibag. Ang kararag tayo kausa. Maminsan pa'y amagyaman kami. Gagapo iti saong, impakaamong kada kami, dahil lugar na pamiyawidang kada kami. Ngayon tunay baon mo na po may Jesus to may na kami ngalain. Nakasaganan iti pagawidan ni ita syudad, iti barangay. Agyaman kami ama, gapo iti parabor ken ayat ko sa agyaman kami ama, tagapu iti ayat mo, ken iti parabor, tultulungan na kami, ngagtungpal iti pagayatan. Saan mi o Diyos akabailan, udikit di akas da di kunanan ni Pablo, kabailak iti amin abanag, kapuken Kristo ang mamapid sa tulo. Tulungan na kami ng Diyos. Tulungan na kami ng matalay. Tulungan na kami ng pupuhay. Ket intunumay ni Apo Jesus at da kami to Diyos nga si sasagana. Gapu iti panahon. Bendisyonam dagiti kakabsat ni nga kaduami nga nagadal iti sa unta. Dawatin niyo Diyos nga no kasano iti pamindisyon nga ited mo iti tumumay sa kanila. Di kita umamit iti pagyamanan iti nagkawagaw. Agyaman kami tamabalin mi asuli-sulyen o Diyos. Iti pakaistoryaan, iti panangisalatan. Da kami di kita anak mo akinin. Umay kami na agyaman yan ka. Itinagan na po ng Jesus. Amen. Pumakada kami kakabsat at into no umay nga lawas. Iti adalin tayo ito. Let us go back to our marriage vows. Kanya. Kitain tayo ito kakabsat. Dagit kari tayo nga ikabil tayo kakabsat iti na espirituan abana. Tapno kitain tayo ito nga dagit nga panagkaring-kari tayo kakabsat. Mayanig matlaen, it has a connection with our spiritual life. Ni Apo Diyos at imang bundisyon na lang. Ay ayatin na kayo na Apo Diyos. Kasama kayo sa tayo. Thank you very much. Iti bagayo ka din iti katagwa tayo na anda kakabsat iti kastoy nga panaginatan iti sa una Apo Diyos. Na ibagrabi tayo mamin kakabsat.